tai busuk sal busuk jung thungjagai tongsinai jung aboni bagino jung nongkhorka chini kok chini mani kok borok no jung jesa khlaitana jung naharnai hinoi tai tini jung success sungkhanai jung sawai mano tai kaisa proshno kasao norok tabuk sawai tongo je age boba haino 2017 amahai khaino tipraland mankha hinoi IPF tiro kaisa awai khlaimani bisingo baji futam khlaiai baji soklaika wak tanai chalaikha puntanai chalaikha amahai khlailai belai tong thoglai mani nukha fiaba jung amo implement ngya rinani hinai chuno kok riwo ria ngai chuno thungoi tongo chung tai busuk thungjaknai aboni bagino norok wansuk di tai wansungani jora sokpai khachini jung tini omo IPF tia jung tini chini bubagra Maharaja Pradut Bikram Manikko Bahadur ni netritwe tini bini press conference ni bisingtui khlaiai jung sawai mankha je na amo chuno kokbrok no chini kokbrok kok thaino roman script bai rijak nai hinoi abono no chini chung poito khlaio poito chawo chini bubagra angkha chini poila hoite chini paithak chung bonono বিশ্বাস khlaio bini upre no chini jotto borosha asha jotto tiprasha jotto sadharon jotto public jotto na chini bubagra na hamjago aboni bagino bubagra na hambai ruoi ani okok samani orono thaka hambai